Marilah kita mendengarkan firman Tuhan sebagai nats epistel yang ditetapkan pada minggu ini, yang tertulis pada Hakim-Hakim, yaitu pasal yang kelima dimulai dari ayat 1 diakhiri di ayat 12. Mari kita bergantian membacanya. Inilah di ayat 1. Nyanyian Deborah. Pada hari itu bernyanyilah Deborah dan Barak bin Abinoam demikian. Dengarlah ya raja-raja, pasanglah telingamu, ya pemuka-pemuka, kalau aku mau bernyanyi bagi Tuhan, bermazmur bagi Tuhan Allah Israel. Gunung-gunung yakni Sinai bergoyang di hadapan Tuhan Allah Israel. Penduduk pedusunan diam-diam saja di Israel, ya mereka diam-diam sampai engkau bangkit, Deborah bangkit sebagai ibu di Israel. Hatiku tertuju kepada para panglima Israel, kepada mereka yang menawarkan dirinya dengan sukarela di antara bangsa itu. Pujilah Tuhan. Di tempat-tempat penimbangan air menurut suara orang-orang yang berdendang, di sanalah orang menyanyikan perbuatan Tuhan yang adil, perbuatannya yang adil terhadap orang-orangnya di pedusunan di Israel. Pada waktu itu turunlah umat Tuhan ke pintu gerbang. Sampai di sana pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Allah serta memeliharanya. Amin.
marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita. Sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia, kita bersama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalid langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin.
Selamat hari Minggu buat kita semua. Sekarang kita akan mendengarkan Warta Jemaat pada Minggu 18 Mei 2025. Naparjolo guarni mingguta ima Minggu kantate nomor lapatan edehon hamuma Jahoba ede dai baru pesalmen siap lalu ayat sada. Jala topik ni mingguta ima dilehon debata hamu baut ni roha Allah mengaruniakan pertobatan. Dapat doahon torop di parminggu dohot pertanyaan di minggu nong salpu boy mataida di kertas acara manang di slide asara pria mahita madohoti aka parmingguon dohot pertanyaan. Dapat luhon pertanyaan week di hari Kamis naro 22 Mei 2025 masuk pukul 10 sia 30 manang pitu 30 bodarida. Dapat jolo di week sada dohot di week 2 iman di bagas keluarga Amang A silain inangi Boru Manurung beralamat di Jalan Gereja Lumban Selitong. Dapat duahon di Wiktolu dohot wik opat di bagas ni keluarga Opung Dela Manulang inangi Boru Simajuntak beralamat di Lumban Simatupang. Rapria mahita madohoti pertangangan ini tabua bema bibel dohot buku edit tabi. Napapaton PA remaja naposo bulung HKBP. PA remaja naposo dilaksanakan setiap Jumat masuk pukul 19 atau jam 7 malam bertempat di gereja. Kami menghimbau bagi semua remaja dan naposo gereja kita agar ikut dalam kegiatan PA tersebut. Napalimahon ruas napida mamuka minggu sadarion minggu 10 Mei 2025 pidah ruason ma keluarga Amang Henry Nenggolan inangi M Boru Napitupulu dohot 2 yanakon nasida Nasian Wiktolu Nihuriata tu HKBP Lipo Cikarang Resort Cikarang Distrik 19 Bekasi. Naponopon sumbangan na masuk tu pembangunan. Madok melihat dohita tu debata ala diukap ibana dorohata B lau manupahi aka ulaun di tonga-tonga Nihuria. Di minggu nasalpu mardala do panitia rap dohot parhalado ni luhon ni inang padita resort manopot ruas di Wiktolu jala melihat ma disude nong pasaton aka holong ni rohana sumbangan nong masuk di bagasan mingguon boy mataida di kertas acara manang di slide dohok total ni na masuk ima 10 juta 730 ribu rupiah. Pos marohata molorap perhita do manuhuk sude akan perlu na saya saut do pato-pato MBO di tahun-tahun nengro molodung sikop sude ha perlu ni pembangunan. Alani rak mahita sude manangyakon dohot pasahat akka holong ni rohata tu hasisikop ni pembangunan ni huriata marsangak madebata di pasu-pasu mahita di akaulat tabe jala di lehon ma dihita hahipason jala di minggon berdalam mamuse panitia rap dohot parhalado ni huriata manoruson di Wiktolu dohot wik opat. Napapituhon pesta parheon ina distrik Sapulsada to bahasudutan naparjolo di minggu sadarion di Patupa do pesta parheon ina di distrik Sapulsada to bahasudutan maringanan di HKBP Tabunan masuk ma pukul sia manogot jala borhak do tu ulauni sian resota ima tim tortor tim merangkai bunga dohot punguan kor ama HKBP Sopusurung niuluhon ni inang padita resot haborhatna dung sidung parmingguan pukul 10 jala perlombaan nong diuluhon ima nong diulahon ima na parjolo lomba tortor kreasi kontingen HKBP Soposurung mendapot juara harapan sada dapat duahon lomba merangkai bunga altar diuduti dohok seminar parupuan kontingen HKBP Resort Soposurung mendapot juara sada. Marsangak madebata di sudi akau laun jalalas marohata ala dinggando aka utusan na pinarboha ni Resort dohot Huria Soposurung. Napawaluhon kunjungan gereja sadarion rak marminggu dohita ima rombongan sian SMP Negeri 5 Sipahutar tatangnya kon ma diramoti debata nasida di aka pardalan nasida jala totong ma marsangap debata di aka pardalan nasida napasiahon soso-soso naparjolo acara pertanyaan wik nung diguriton di harotas titingon alanita buabe ma aka kertas acaraon diganu pertanyaan wik ta napaduahon ala adong do aka pangidon asa dipabangkit mamuse punguan kor sola gratia alani tu aka amanami anggota punguan sola gracia asa boyma taparade hinan tikita lau marpungu informasi na mangihut boyma muse hupa botohok kami napatuluhon di sude ruas nong leleng ro totong marminggu di HKBP Soposurung
alaidang terdaftar dope gabe ruas ni HKBP Soposurung molo ukap rohamuna gabe ruas ni huriaon upangi dohami ma asa dihubungi ma sitwa ni HKBP Soposurung na jumonok tu bagas tabe jala dilehon ma hatorangan di dia huria asalna asa boy dikomunikasihon tu uluan ni huriai na pasapuluhon ruas na marsahit dipangido matuhita salukna asa tatanyakon masude ruas ni huria na tongon di bagasan parsahiton asa tumibu mah nasida hipas jalara boy marsaur dohot hita di akanong marsahit boy matatanyakon manang dilaporhon melalui situa wik manabe untuk minggu sadarion tatanyakon ma amang situa SK siahan na sian wik opat napa 10 sadahon ucapan selamat ulang tahun ma di akan nama ulang tahun kelahiran dohot songoni pardongan saripion di bagasan saminggon 12 lalu Mei 2025 di lehon tuhatama hahipason gajang ni umur dohot ragam ni aka pasu-pasuna hatani debata aka dia kana marulang tahun tarsurat ma di Jesaya 46 ayat 4 sahat rodi hatu tua muna saya totong doau jala rodi naubanon saya audo mangusuk kamu audo mabahesa na sailaun audo mangopa audo mangabing jala au paluaun waing warta keuangan boy mataida di kertas acara suang songoni warta keuangan pembangunan di Huriata dohot aka informasi na berulang tahun acara pertangangan week dohot jasa sewa gedung di Huriata boy mataida di kertas acara moliate ma di pasahat Huriata tu saluhut ruas di Huria do aka ruas nomor minggu di HKBP Soposurung na pasaton pilihan hamoliateon guguan tahun do sude aka sumbangan spontanitas marsangak ma tuhata di sude aka persembahata butima titing barita masa di minggu ta sadarion. Di waktu bernyanyi marilah kita serahkan persembahan kita.
kita satukan hati kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Tuhan untuk kasih dan penyertaan-Mu yang senantiasa menyertai hidup kami. Hingga pada saat ini Tuhan, kami seluruh jemaat-Mu yang ada di HKBP Sopo Surung ini telah berkumpul di bait-Mu yang suci dan kudus ini. Sebentar lagi Tuhan kami akan mendengarkan firman-Mu. Berfirmanlah Engkau Tuhan di tengah-tengah kami. Kami telah siap untuk mendengarkannya. Amin. Shalom. Sebelum kita mulai mendengarkan firman Tuhan, Bapak Ibu dan saudara-saudari yang terkasih, ada baiknya kita menoleh ke sebelah kiri dan ke sebelah kanan kita sembari mengucapkan selamat hari Minggu untuk kita semua. Mari Bapak Ibu toleh kiri dan kanan sembari memberikan salam sukacita selamat hari Minggu. Oke, masih ada yang malu-malu sepertinya. Selamat hari Minggu lah untuk kita semua. Mari Bapak Ibu, kita buka hati dan pikiran kita. Kita buka Alkitab kita, firman Tuhan yang menjadi firman bagi kita di pagi hari ini, tertulis di dalam Kisah Para Rasul, pasalnya yang ke-11, dimulai